Pemirsa yang dirahmati Allah, kita masih bersama sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu dalam perang Yamamah. Dalam perang Yamamah, perang yang sangat hebat antara kaum muslimin di masa Khalifah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu melawan Musailamah Al-Kadzdzab dengan para pendukung mereka. Pada awalnya perang cukup berlarut-larut karena Musailamah memiliki tentara yang juga cukup tangguh dalam kesempatan itu, Abbad bin Bishr memperhatikan bagaimana kaum muslimin berbaur, tidak ada pembedaan pasukan antara kaum Ansar, Muhajirin dan uh, pasukan lainnya. Dan uh, pada malam hari sebelum perang besar betul-betul berkecamuk dan akhirnya Musaylamah al qadhab bisa dikalahkan. Abbad bin Bishr bermimpi kemudian mimpinya itu diceritakan esok harinya kepada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Beliau bermimpi bahwa langit terlihat terbelah, di situ ada pintu dan beliau masuk ke sana, kemudian langit itu kemudian tertutup sehingga Abbad bin Bishr masuklah ke sana dan tidak keluar lagi. Maka beliau katakan kepada Abu Sa'id Al-Khudri, saya melihat atau menurut saya itu adalah pertanda saya akan syahid pada hari ini. Wahai Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Pemirsa yang dirahmati Allah, pada hari itu Abad bin Bishr naik ke suatu tempat yang cukup tinggi. Kemudian dia menyeru dengan suara lantang kepada kaum ansar. Beliau mengatakan, wahai kaum ansar pisahkanlah diri kalian dari pasukan bedakan diri kalian dari pasukan yang lain tampakkan bahwa kalian berbeda dengan pasukan yang lain kemudian hancurkanlah sarung-sarung pedang kalian kalahkanlah musuh jangan sampai kalian menjadi penyebab kekalahan umat Islam pada hari ini beliau dengan suara lantang menyeru memanggil pasukan di mana pada saat itu orang-orang Ansar masih berbaur dengan pasukan atau kaum Muhajirin dan kaum muslimin yang lainnya, beliau mengatakan, "Wahai kaum Ansar, pisahkan diri kalian dari pasukan yang lain. Bentuk barisan tersendiri, pasukan khusus kaum Ansar, bedakan diri kalian. Hancurkan sarung-sarung pedang kalian dan jangan sampai kalian menjadi penyebab kekalahan kaum muslimin pada hari ini." Maka tidak kurang dari 400 orang kalangan Ansar memisahkan diri membentuk pasukan tersendiri. Maka mereka dipimpin oleh Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu maju menggempur pasukan Musailamah Al-Kadzab. Mereka dengan gagah berani berperang kemudian sambil tentunya mengingat pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa kalian adalah syiar sementara manusia-manusia kebanyakan atau orang-orang lain hanya sekedar dithar maka jangan sampai kekalahan itu datang dari kalian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demikianlah kaum ansar berjuang dengan gagah berani sehingga itu menjadi momentum atau awal momentum pasukan Musailamah Al-Kadzab terdesak sehingga pada akhirnya mereka melarikan diri ke dalam benteng mereka kemudian mengunci dirinya di sana kemudian perperangan terus berkecamuk hingga akhirnya benteng itu bisa ditembus dan Musailamah Al-Kadzab dikalahkan pada hari itu sementara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu salah satu dari tiga tokoh Ansar terbaik menurut Aisyah radhiyallahu anha umul mukminin. Beliau seperti yang beliau lihat dalam mimpinya pada hari itu Allah Subhanahu wa taala mengambil uh, jiwanya beliau gugur sebagai syuhada. Abu Sa'id Al-Khudri menceritakan ketika mendapatkan atau mendapati jasad Abbad bin Bishr. Beliau melihat begitu banyak luka-luka di sekujur tubuh bahkan di wajahnya. Bahkan beliau mengatakan saya tidak mengenali lagi Abbad bin Bishr kecuali dari tanda-tanda yang ada pada pakaian atau pada tubuhnya karena begitu banyak luka yang ada pada dirinya termasuk di wajahnya. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah. Demikianlah salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang dikenal dengan pembaca Al-Qur'an yang sangat indah, orang yang tinggi akhlaknya, kemudian juga orang yang sangat gagah berani di dalam medan perang. Gugur keharibaan Allah subhanahu wa ta'ala dalam perang itu pada tahun ke-12 Hijriah saat itu usia beliau masih 45 tahun. Tentunya banyak atau ada beberapa pelajaran yang bisa kita ambil dari perjalanan hidup seorang Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu. Pertama tentu bagaimana kecintaan beliau terhadap Al-Quran. Bahawa kecintaan beliau terhadap Al-Quran bukan hanya sekedar membacanya saja tetapi betul-betul beliau resapi. Sehingga itu terlihat dari perjuangan beliau membela agama Allah subhanahu wa ta'ala. Beliau begitu terinspirasi dengan firman atau dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang orang-orang Ansar kalian adalah syiar sementara orang lain adalah dithar maka itu beliau perjuangkan kemudian ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah kita juga bisa melihat bahwa ketika kondisi uh, mengkhawatirkan dalam perang Yamamah itu Abd bin Bishr radhiyallahu anhu justru menyeru kepada orang-orang Ansar agar mereka menyisihkan diri agar mereka membentuk barisan tersendiri sebagai pasukan Ansar. Kemudian mereka harus menampakkan diri dan perjuangan mereka membela Islam. Maka dari sini bisa kita ambil sebuah uh, pelajaran bahwa tidak selalu identitas itu bahwa masalah kesukuan itu bermakna jelek atau bermakna negatif tergantung bagaimana kita memaknainya dan bagaimana kita menggunakannya di situ Abbad bin Bishr mempergunakan masalah kesukuan masalah keutamaan Ansar sebagai sebagai wasilah, sebagai sarana untuk membela Islam, untuk mengingatkan mereka bahawa kalian telah dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kapasitas kalian sebagai ansar. Oleh kerana itu jagalah itu, jagalah amanat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka hasilnya Allah Subhanahu wa ta'ala takdirkan kemenangan berada di pihak kaum muslimin pada hari itu salah satunya tentunya dengan apa yang telah dilakukan oleh Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhum ajma'in Demikian ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah, semoga kita bisa meneladani sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita juga bisa uh, bersama mereka tentunya dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala di surga kelak pada hari uh, akhirat. Demikian subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.